Tin-Hungh, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix yiem zeix yaangh, zeix tin-dorngh zeix baamh gen, zeix maanc horngh zeix maanc muotc. Duih mbiungc yaac Ziouv bun duih. Ging-Sou gorngv, zoux longx zoux waaic Tin-Hungh bun lungh duih mbiungc tengx fih hnangv. Zoux longx zoux waaic Tin-Hungh bun nyutc ziux fih hnangv. Liuz, laengz zingh Tin-Hungh sienx nyei mienh, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dongh haaix dauh sienx kaux Ziouv deix, ninh mbuo maaih qiex tauv, ninh mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Maaih nyanc maaih hopv, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz, lungh duih mbiungc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Cuotv nyutc yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Ceng yie nyei Tin-Diex, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, njang-laangc jiex wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zeiz tin-dorngh, Tin-Hungh ninh zeiz tin-dorngh, zeiz baamh gen yaac zeiz yiemh gen, zeiz yaangh gen yaac zeiz maanc muotc, gengh puix duqv mbuo ceng Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ninh yiem lungh njiec daaih tengx mbuo, zuqc daic yiem ziepc nzangc jaax, weic teix baamh mienh nyei zuiz. Mbuo hnoi hnangv ninh aengx kuanv nangv, faaux gengh hlang mingh yiem tin-dorngh, aengx bun Singx Lingh njiec daaih, aengx bun Singx Lingh njiec daaih tengx mbuo yaac yiem mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh dox Singx Lingh njiec daaih yiem taux dauh dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei m'jangc m'sieqv, domh mienh fu'jueiv gox lunx, maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem hnyouv, maaih njien-youh baengh orn. Mv gunv maaih ziangh hoc jomc ga'naanh fai sin zaangc mv kuh yiem fai mv baac gu'nyuoz hnyouv ndo nyei naaic maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Yie gorngv taux deix dien Tin-Hungh zeix maanc muotc, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix nyungc-nyungc an jienv naaiv ndau-beih naaiv, ninh mv zeiz gorngv zeix daaih bun Saadaan orqc, ninh zeix daaih weic ninh ganh, yaac zeix daaih bun taux dongh wuov sienx ninh nyei mienh. Zien nyei maaih ziangh hoc mbuo jomc ga'naanh nyei mv baac se gorngv mbuo haiz oix kuh yiem kuh nyanc, oix maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, maaih biauv yiem naaic, mbuo daux gaux Tin-Hungh ninh yaac bun nyei lorqc. Weic zuqc ndau wuov nyei nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih naaic bun mbuo sienx nyei mienh, mv zeiz gorngv zeix daaih bun Saadaan mienv nyei hungh. Se mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh naaic da'faanh mbuo tov naaic ninh bun nyei. Mbuo haih tov duqv horpc, mbuo tov duqv zuqc jauv naaic ninh bun mbuo nyei. Hnangv gorngv ninh yaac mv zeiz gorngv oix mbuo za'gengh ba'laqc jomc jiex ndaangc cung ga'naanh gau, zungv mv maaih nyanc mv maaih hopv maaih liuz zuqc mingh tengx mienh tov nyanc tov hopv naaic. Yie hnamv daaih ndau wuov maaih deix se jomc nyei mv baac yie hnamv daaih mbuo tov naaic Tin-Hungh tengx mbuo nyei. Liuz laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zuangx mienh muoz. Nzung maaih camv nyei mv baac jangx mv gaengh cuotv liuz nor. Mv gaengh baaux. Hnangv naaic nor baaux diuh maah. Baaux jiex lorqc, mv deix nzung baaux jiex camv nzunc lorqc, mv baac mbuo ceng Tin-Hungh nor mbuo aengx baaux oc. Alpha, Omega, beginning and ending, He's the creator. Tin-Hungh ninh jiez gorn yaac zoux setv mueiz, yietc liuz ziangh jienv. Haaix dauh sienx kaux ninh gengh zien duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. gengh zien duqv baengh orn. E^li lama sa^mbak^taa^ni, Tin-Hungh guangc yie fai? Yo^han nyei Ging-Sou 14 zaang 16 taux 18. Tin-Hungh ninh laengz bun Ziouv Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem, yietc liuz maaih guangc mbuo. Haaix dauh maaih oix daaih sienx kaux Njoux Ziouv, hov nqaang ninh gengh zien zuqc mingh siou kouv. Tin-Hungh zorqv ninh zoih deic nyuoqc nyei douh, yiem wuov hnangv haaix nor haih duqv njien-youh, hnoi-hnoi wuom-mueic liuz. O, korv-lienh gauh ninh mbuo. O, korv-lienh gauh ninh mbuo. Laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv mienh muoz oc. Dongh duqv muangx nyei, duqv haiz nyei, Tin-Hungh caux meih mbuo yiem oc. Tin-Hungh hnamv meih mbuo, yie yaac hnamv meih mbuo yietc zungv oc. Hnangv gorngv jiex daaih nor, mv gunv mienh nzorng mbuo, mbuo yaac zuqc hnamv mienh. Ging-Sou gorngv zuqc hnamv win-wangv. Hnamv win-wangv se eix leiz hnangv naaiv, se gorngv mienh kuh yiem kuh nyanc butv zoih nyei, liuz mienh mangc mbuo mv faaux mueic naaic, mbuo yaac mv zuqc ndorm-ndorm muonz-muonz mingh ndau wuov nyei la'nyauv mienh gorngv, O, yie hiuv duqv meih nzorng yie mv baac yie hnamv meih. Mbuo mv zeiz hnangv naaic laac. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hnamv win-wangv. Win-wangv hnyouv sie zuqc bun nyanc, jaang nqaatv zuqc bun hopv naaic, eix leiz hnangv haaix nor? Domh deix mienh zoux doqc mbuo, mv baac zoux gau nqa'haav ninh mbuo jomc ga'naanh kouv daaih, zungv mv maaih nyanc mv maaih hopv aqv. Liuz ninh mbuo daaih tov taux mbuo, liuz mbuo zuqc tengx ninh mbuo. Ninh gorngv hnamv win-wangv naaic se hnangv naaic. Liuz nor dongh mienh nzorng jienv mbuo nyei ziangh hoc, mienh kuh yiem kuh nyanc, maaih nyanc maaih hopv, mienh mv zuqc qiemx zuqc mbuo, mv baac ninh mbuo nzorng mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo yaac mv zuqc nzorng daux nqaang. Mbuo yaac mv zuqc ndau wuov nyei qiex jiez ninh mbuo, weic zuqc mbuo qiex jiez mienh naaic zoux bun mbuo ganh kouv. Liuz nor, gorngv taux naaic nor, yie haiz maaih joux waac jienv nyei. Mbuo nzorng mienh, mbuo qiex jiez mienh, fai mbuo zioux mienh naaic, m'deix yietc zungv eix leiz haih zoux ndau wuov nyei bun mbuo nyei ziangh maengc naaic hnangv mbuo zorqv gaengh koi nqoi daaih bun Saadaan fai bun mienv, bun baengc, bun zeqc naanc bieqc mbuo nyei maengc wuov nyungc nor. Liuz nor, yie gorngv jiex daaih maaih nyei, mv baac yie aengx oix gorngv nzunc. Dongh yie duqv mingh tengx Janx daux gaux yiem ndau wuov nyei hungh morz fai yiem hospital oc, mbuo gorngv, doctor gorngv bun ninh ziangh yietc norm อาทิตย์ fai i norm อาทิตย์ naaiv daic aqv. Mv baac yie duqv mingh taux tengx daux gaux. Naaic ninh nyei gorn-ndoqv. Liuz aeqv, zimh lorz buatc gorngv ninh naaic qiex jiez gorx mienh, ninh gengh se oix cingv mienh daix ninh nyei win-wangv fai hnangv haaix nor. Liuz dongh m'deix jauv naaic za'naaic zoux bun ninh benx ndau wuov nyei, Janx-Taiv waac gorngv มะเร็ง, Janx-Meigaa waac gorngv cancer. Nzauh zoux bun ninh za'naaic benx baengc daaih liuz aeqv, zuov jienv daic hnangv. Liuz mv baac yie zimh lorz buatc ninh nyei gorn-ndoqv gorn-baengx. Liuz nor mbuox ninh, oix zuqc guangc zuiz oc. Weic zuqc mbuo oix zuqc guangc zuiz nyei. Mv guangc zuiz naaic, mbuo gorngv da'yietv naaic longx bun taux mbuo nyei lingh wuonh. Da'nyeic naaic longx bun taux mbuo nyei sin-sei. Hnangv gorngv mbuo mv guangc zuiz, mbuo qiex jiez nipc win nzorng jienv mienh naaic, mbuo za'naaic zorqv mbuo nyei ziangh maengc naaic koi nqoi daaih bun mienv bun baengc bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor naaic mv yaauc. Liuz nor yie hiuv duqv mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez nyei, mv baac Ging-Sou gorngv heuc mv dungx qiex jiez taux mba'hnoi muotv. Liuz mv dungx qiex jiez gau siangx bun Saadaan bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv jienv naaic nyei. Liuz nor hnangv naaic, mbuo za'gengh longc nzengc mbuo nyei qaqv tov Tin-Hungh yaac tengx jienv bun mbuo haih guangc dieh dauh nyei zuiz. Liuz mienv ninh mv maaih qangx dorh zeqc naanc fai baengc daaih hoic mbuo. Mv norm dorngx naaiv za'gengh longc jienv haic. Yie nyei hnangv gorngv Janx-Meigaa waac gorngv experience. Liuz jiex daaih nyei ziangh hoc yie gengh duqv buatc taux mv deix jauv camv nyei. Liuz nor yie oix gorngv bun mienh muoz-doic muangx. Mbuo nzorng mienh, nouz mienh, nipc win, zioux mienh, mv deix jauv naaic mv zeiz gorngv hoic zuqc mienh, naaic hoic zuqc mbuo ganh, hoic zuqc mbuo ganh nyei ziangh maengc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh tengx jienv mienh muoz dauh dauh dongh heuc Yesu Giduc zoux Ziouv nyei mienh, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih guangc deix dauh nyei zuiz weic longx haic bun mbuo ganh. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tin-Hungh caux meih mbuo yiem. Aamen.